Steach a Lárslíonn sa agus gan inge technain Claire de Conor O'Donnell agus tá Bhara réit na mara a mundórain agus tána pasna gur le chéile go deasach tá an chosin talú go leor ach tá Brennan tresin Counson na stiúra go hálainn. Ach mar nina tá féimiú Ard Mhacha a bhfuil seilibh tá Preskinson búilte Ard McCumhaill ach idir an dáling in Counson gafa trasna níl cheapas gaf sé methir fóréil. Lína díreach a feire an ruúthair san haidíant agus an pass Pháirc MacCumhaill bhí sé dálan san agus Tomás McCormack leisting agus tá cúl fachtan san ag Dara McMullen. Jamar Hall ó sin Connery agus Conor Turbot fág a thuasaige Ard Mhacha idir an dálainn se chun Peadar Morgan bhfuil san tóiste go crín ceartaige chuir sé bán féhénig in íonig Gandát Barlis a bheith getóig agus an scíal céannaige MacBrearty agus gandát a faointe tóca geisiút. Uine agus brí techt agus fachtan soiniste Conor O'Donnell. A galan agus tá sin de feire chúil an tusa agus stechan tugaí gap le MacBrearty. Fachtar nasin saige a hénig agus Brennan hena fénig a léadú a gomis. Take leistigin a getóig an cúile hála detar sin buinteach a Pháirc MacBrearty. Milsnach sáslas an tasplas. Nis mar sin se chun na ciú le ciúis na bóide a charéist an crinis le feiscint agus tá tarach ar réine an san chuntasig ach tá roiint bha cosantóirí chumahán. Roirtí mehir éhháin isteach go a sin galan tucha sé siúd a féinte rud a thocróg síos go maith. Agus Farker. MacBrearty siar tugadí Ryan McHugh tá sé sin go híban ar fad. Sucha second ar sa Sean Hurston ar chuman na Kisfile a tuairt an ólas isteach an tugadí Jason Duffy agus Ciadla a mé an bontáiste gíthe a gardhás darla na chuidí dóibh. Well tá seansan sa cinntear an dá féinte agus sé crílí úric fé níos tá sé sin a líonta agus chomad a scóir tá fiscéagain. Conor Turbot fearile mar a luig na leadna anna hiúin sné Murnan agus tá sé hénig sásta le sin Ard scóir ar fad ag Andrew Murnan. Ja, agus na saona stáilíonn fithe a gcuine Ard Mhacha go leor go déirnach a dimmer sé chun mór inis. Pháirc MacBrearty an captain an ámán gátain a géimsiún na sprice. Tá sé Ard agus cuma thar a bheith ach lí ar Michael Murphy agus Farker agus a hénig Babhta Buaicphointí beag Clataráilin san Nes mar sin sin cart a dearg. Ja, bhfuil dat dearg le teacht an seo. Ní léon ráha ag achan carta a nachta agus hana hain gan Barraméir leagad I béil táide fiochtaíonta ag Michael Murphy. Teanna san éar an seo bíon tar rudí chéasús an ceartha amach ag Murphy. Se chuúla is se beag sé siúntaigh sete peinte gáid agus filta tá sin diantaige gótaiste. Ach se chun Peadar Morgan inis. Michael Murphy take timpeall agus ní héana lei sé sin dhá iirecht ar scór dhá féinte fachtar. Ciarán Thompson trasna Grí Morgan. Fearnamh Conaill a réist agus tá an chetóig sin trín Babhta bháin eile ag Thompson. Se, ach rud is táhaí de Ethan ná beidir go gcuirntí seo thar an trasna. Brú buint le seo ach tá san dianta go patenta ag Ethan Rafferty. Sin galanta Mhacha. Rás isteach in zón chuin Rafferty a thug féin scór a rás siar an zón líne MacBrearty agus tugadh sé féinte Michael Murphy trastansa go dtí Owen Bán Gallagher. Neidir me géan an caiintear Michael Murphy tréiseach le bhrála me chlusta más féidir ní há teachtar bhfuil tá Counson tugadh isteach go hádan ar fad ag Ciarán Thompson. Bhfuil má cheaptainnig go meach daine umtagus na dhéanach sé príonach teachtar náis bhí dul amórtha an príonnta fachtan son agus fachta go hálainn de Ard de Dhúnang Owl aige ó an Doherty. Dhúnang Owl náid fithe héan Ard Mhacha héana de.